Vakunov teevad oma Euroopa meistrivõistluste debüüdi juuniorite maailmameistrivõistlustel on nad jääd juba tunnetanud seda pinget ka, aga suurvõistlus on hoopis midagi muud. Vaatame siis need kaks seeriat üle. Esimene element on uisutajate keeles nii-öelda helikopter, päris raske seda mõista. Ja siin, võt, see oli helikopter. Kolm paari järjest kõik noored debütandid Euroopa meistrivõistlustel ja näha, et nendel pööretel uisud kolksuvad kõvasti kokku, et vaevu saadakse need kohustuslikud sammud tehtud. See on tõesti raske tants, eelkõige just selles rütmis püsimise tõttu ka. Jaa, siin oli kohe näha, et ei olnud sammud ilusti välja joonistatud. Sellel aastal on kaks kohustuslikku tantsu, lisaks tango romantikale ka kuldne valss ja loositakse siis milline tants, millisel tiitlivõistlusel uisutatakse. On Euroopa meistrivõistlustel tango romantika, maailma meistrivõistlustel kuldne valss, aga milline tants tuleb tantsida kohustuslikus programmis olümpiamängudel, ei ole veel teada, sest see loositakse alles 4. veebruaril ja kõik paarid peavad mõlemad tantsu väga usinasti harjutama, kaasarvatud Taavi Rand ja Irina Stork, kes lähevad Eestit esindama olümpiamängudele Vancouverisse. Ja kui te näete neid tantsupaare, kui nad jäält tulevad, siis meie olümpiale sõitvad sportlased nendel Euroopa meistrivõistlustel on käe igale poole külge pannud, et aidata kodust korraldamist ja läbiviimist. Ja Taavi ja Irina on siin töös just poorte avajana. Et see on väga tähtis amet, kus tuleb see poorte uks hästi vaikselt kinni panna, ise mitte silma paista, nähtamatuks jääda, nii siis, kui sportlased jääle lähevad, kui siis, kui nad jäält ära tulevad. Ja Taavi ütles, et nii kaua see tööpäev kestabki, et kell 13.30 hakkab ja 15.00 lõpeb, siis läheb treeninghalli ja ise saab harjutada olümpiaks õhtu kell 23.00. Võtta alguses jäigi selline jutte, et üldse Euroopa meistrivõistluste aeg ei ole võimalik jääd kasutada, aga hea, et see kella 11. aegki on õhtu hilja, et see on nendele kindlasti väga vajalik.